Pamiarsa, pinaka edan Pesta Kesenian Bali, krama Bali kasuguhang utsawa Gong Kebyar Anak-anak. Tios ngunggahang kaluihan tabuh miwah tari sane nglangunin manah penonton, dolanan anak-anak Duta Kabupaten Klungkung, Tung Tang Tung Ting, taler prasida ngibur tur nyarengang samian penonton antuk sareng magending. Sekaa gong anak-anak Panji Gita Semara, Desa Adat Budaga, Kelurahan Semarapura Kauh, Kecamatan Klungkung sebagai Duta Kabupaten Klungkung ring utsawa Gong Kebyar Anak-anak, prasida ngibur penonton, tios tabuh miwah tari Cilinaya sane kasolahang luih pisan, dolanan anak-anak Banjar Budaga taler dahat ngedautin manah penonton, ngunggahang latar cerita pendidikan anak-anak sane mamurda Tung Tang Tung Ting, tios banyol saha ngawinang penontone kedek salami ngaksiang kelucuannyane, samian penonton taler sareng magending. Majanten kahanan punika ngicenin sarin pamargin pinih becik majeng kramane sane rauh. Untuk tabuh kreasinya dengan judul Buda Aga, ya, seperti diketahui bahwa Budaga itu latar belakangnya atau apa namanya, itu diawali dari kedatangan Pedanda Buddha, seperti itu. Jadi di Aga itu kan lama atau awal. Nah, kemudian untuk apa namanya, dolanan itu juga ditampilkan dari kesenian yang kami warisi dari turun-temurun dari penglingsir-penglingsir kami, di mana di sana juga terdapat tari baris jangkang yang kita warisi dan terus kita lestarikan untuk nanti bisa, apa namanya, diturunkan kepada anak cucu kita. Aja kulon, aja kulon, duran kulon, duran kulon. Aja kulon, aja kulon, duran kulon, duran kulon. Dolanan Tung Tang Tung Ting taler ngunggahang kawentenan kesenian khas Desa Adat Budaga, pinaka tetamian leluhur krama Budaga, inggih punika tari baris jangkang, sane kalestariang kantos mangkin. Apresiasi pinih ageng kaicen majeng para seniman sane tedun. Malarapan latihan sane sampun kalaksanayang daweg pangawit warsa, gegiras miwah sokongan saking samian baga, parade Gong Gebyar Anak-anak Duta Kabupaten Klungkung sida nyuguhang sesolahan dahat luih tur ngibur penonton PKB. Juliana, Bali TV.